jeq mirnae, ngar mr laer khawf mir, Yeqsur ngar gaq-eu la. Ghaq byaev byaev lar-awr, ghawqshaq shaq-aer jawrluf ngae, Yeqsur ngar cawba lar-eu mae. Maqshir tiqzir ngaq-euq mawrdo anaeq-awr, Miqyaer-anr ngar pov ma. Ngaq kakhof naeqlaf-awr, daefzir dawqbyan naeqlaf gar, ngaq-euq nuima noeqmuiq-awr car-eu, Miqyaer zawr muiq-awr, ngaq-euq daefzir dawqbyan naeqlaf-awr, ghaq baq-awr jawrluf ngae, yamq taq ngae cawba naeqlaf mae. Maqkanr khawf maqmyaer, mawqluf jeq-anr ngaeqghae laf mae. Miqyaer zawr muiq-awr, yamq taq ngae cawba laf mae. Miqyaer zawr muiq-awr, ngaq-euq daefzir dawqbyan naeqlaf-awr, ghaq baq-awr jawrluf ngae, yamq taq ngae cawba naeqlaf mae. Maqkanr khawf maqmyaer, mawqluf jeq-anr ngaeqghae laf mae. Miqyaer zawr muiq-awr, yamq taq ngae cawba laf mae. Miqyaer zawr muiq-awr, yamq taq ngae cawba laf mae. Nymr Aqkaqzaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Ok. Ghaqkhaer sanqbof tiqkawv lof-aer dzaw taf ma laer aer-eu-aq, Miqyaer gar mr-eu laer ghae gar naef saqdaq lavtsoeq-eu mirnae, aerkhawf lavtsoeq nga laer-aq maqbi ghaq lar. Aqmeq. Arlawq, teumirnae nyiq jaw smq jaw dzeur-ir ngae, ghaqkhaer deuvma tif dzaw-awr nae khoer aqjeq garkawv lof-a, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq garkawv mae arlawq. Nar heu jan-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaqkhaer deuvma nyiq deuvzaq tif-anr nae oeqtser shif-anr keuvni ghawqmyani yagui nga arlawq. Yawshawr saflar zafkale-euq garkawv arlawq. Deuvma tif-aq, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-aq. Deuvma nyiq-aq, yawshawr saflar zafkale-aq. Deuvma smr-aq, Kalizaq deuq dov-ir-awr nae guiqlanq gar mr-ir-euq mae. Aqmeq. Teumirnae ghaqkhaer sanqbof heu yadzaw-eu naeq-aer yagaq-eu naeq-aer, Miqyaer nawq-euq nuima lafkhoer yawdaef jeq bibymq larluf mae de. Guiqlanq huiqma le-awr tiq ghaq aernaeq laf-euq. Miqyaer nawq-euq lafkhoer baoq miqdzaq-eu ghaq, yawmuiq jeq mr-eu maqmuiq-eu jeq bawpav-eu bafpur miqsiq nawq-euq lafkhoer bymq larluf mae. Aqmeq. Teumirnae Yawshawr Saflar zafkale-awr nae, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf lafkhoer paw-aq, Yawshawr Saflar jawrluf ma de. Nar, Yawshawr Saflar yawqgar navluf jawrluf-a. Teumirnae, maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq dawqpae khawf jawr-a. Teumirnae guiqlanq shar caw ngae tiqjawr, Yawshawr Saflar gar mrnya. Nar teumirnae, Yawshawr Saflar aerkhawf tiqtiv par jav, baoq lafkhoer zafkale-awr nae gar mrle-eu arlawq. De teumirnae iqnan Yawshawr Saflar zafkale-eu garkawv, การเสด็จมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Iqnan aqjeq garkawv dzawgeuf le laer? Yawshawr Saflar zafkale-euq garkawv arlawq. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-eu lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Arlawq, mqmir lafkhoer-aq, jawrduq nyiq gar jav-eu taef-a. Tiq, Miqyaer-euq nymr. Nyiq, Miqyaer-euq nymr-euq povka. Teumirnae, de, jawrnan ngae nan-aq, haeq iqnan lof-aer ngae-aq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr ma. Nar, nyiq shawq lof-aer ngae-aq, aqdui khar ir gar, khar mr ir gar, aqdui bawle zaler-awr muiqlar sanrlar maerlar ma. Aqmeq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 21 nyiq smr, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Nawr yawmuiq jeq mawrmawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq. Ngar yawmuiq jeq povmawr ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu mirnae. Teumirnae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq povtser kar-eu arlawq. Tiqjawr-anr deuvma, ghaqkhaer deuvma tiqdeuv dzaw ma arlawq. Ghaqkhaer deuvma tiqdeuv zaq yaef tiq nyiq smr. Aerkhawf, Yawshawr Saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Teumirnae iqnan aqduimaf tiqkawv lof dzaw ma. Aqda Miqyaer-euq sarjax Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq sarjax dzaqtaq-eu dawq laer aertaq-euq khoer pyeuflar-eu gar, sarjax dzaqtaq-euq khoer pyeuflar byanlar-euq gar, aqjox pyeuflar aqjox byanlar la. Khoer pyeuflar byanlar-euq baqdanae, Yawshawr Saflar zafkale-euq baqdanae, baoq za-awr nae ghaqkhaer Beqtuvluv guvcoer-eu, ardzaeq-aer guvcoer-eu ghaqkhaer Beqtuvluv de, nuima khaqduq ni anrlar-awr nae guiqlanq dawqmaeq-awr, tiqnan taef-aer 3000 ghaq Kalizaq geuflar-awr, Kalizaq armur heu ngae nan baedov-awr nae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae, Yurdav mirkhanq khanqlan, Saqmaqliv mirkhanq, Lormav meuq-anr keuvni, mqdzer mirdzer-anr keuvni-euq guiqlanq dawq gaq keuv-ir-euq Kalizaq armur gar mr-euq garkawv yamawr mae. De, Sanqpaq Yeqsur Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18 lafkhoer, aqyawf-euq armur aqyawf bae ma laer aer-eu khoer, Yawshawr Saflar khaerghae lef-awr, zaqlanr deuq-anr ghaqkhaer deuq-anr ghoe-awr nae, Kalizaq armur bae-euq mae arlawq. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Ngar nawq-anr aernaeq nya. Nawr-aq Beqtuvluv nga. Ngar khaqlo heu-euq khoertav ngaq-euq armur tsovdav ma. Shir-eu mirkhanq-euq larghov-aq, armur heumur-anr maqghaq lar nya-a. Haeq heugar yawkawr kawr-aer ya aer ngae de. Kalizaq armur garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf paq ghae-eu ngaq jeq nga. Ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer aernar, Yeqsur Kali-aq armur-euq yawsanr mae aer sher. Kalizaq armur teughaq saqlaq-eu armur maqngeur-a de. Arjeq-eu armur maqngeur de. Khoerghaq heughaq-eu armur maqngeur-a. Yeqsur-euq Kalizaq armur mae. Aqmeq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq Kalizaq armur tsovluf-eu mae aer sher. Yeqsur-aq Kalizaq armur tsovluf-eu mae. De iqnan keuvni Yeqsur Kali Kalizaq armur bae-awr, Kalizaq armur gawrluf-awr, Kalizaq armur tsovluf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur khaqlo lof-aer zif-eu tsawrhaq-anr zmq-awr nae Kalizaq armur tsovluf-eu mae. Tiqkawv lof tiqpov siq. Yeqsur khaqlo lof-aer zif-eu tsawrhaq-anr zmq-awr nae Kalizaq armur tsovluf-eu mae. Aqmeq. Nawr zif ma laq? Yeqsur aqyawf armur gawr-eu aqyawf gawrluf-eu teu khaqlo lof-aer zif-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr nae gawrluf nga. Teumirnae Yeqsur nae bizmq le laer nar, Kalizaq armur bae le laer nar, khaqlo lof-aer yazif nga. Zifdan ni ghae-eu tsawrhaq-anr, sarjax zif-eu tsawrhaq-anr, jan-eu baqdanae shirpeuq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-awr nae aqyawf armur gawr nga laer mawrlar. Arlawq teumirnae smr tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Yeqsur khaqlo lof-aer zif-eu tsawrhaq-anr zmq-awr nae Kalizaq armur tsovluf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Kalizaq armur shir-eu mirkhanq-euq larghov lavtsoeq lar-eu gar yamawr-eu mae. De Kalizaq armur mur ngae, armur bae ngae, armur mur-eu heu shir-eu mirkhanq-eu larghov, naef saqdaq-eu baoq, shiqbuir lanma-euq baoq, lavtsoeq lar-eu jeq yajav, saflar paw guirdeuv deuv-eu jeq yajav. Arlawq tiqkawv lof-aer tiqpov par-aer ma. Oeq tiq nyiq smr, Kalizaq armur shir-eu mirkhanq-euq larghov lavtsoeq lar-eu gar yamawr-eu mae. Aerkhawf heu-aq biguv ir laer maqngeur te. Aqdui nuima laeqhmq-awr nae maqya zanqler ni, deuv ghaq nyani laeqhmq-awr nae deuv-eu gharduq aqjeq mirnae aernar, ngaq jeq tiqjeq-aq, arsaq saqlar ngae-aq Kalizaq armur ghaqler-eu mae laer aer sher. Arsaq saqlar ngae-aq Kalizaq armur ghaqler-eu mae. Aqmeq. Panmaeq-eu sanqbof gui gar nae mawrlar. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur sanqpaq deuq-euq Sanqpaq lof-aer zafkale-awr, Miqyaer deuq-euq Miqyaer lof-aer zafkale-awr, arlaq jaqshir lof-aer zafkale-awr nae, aqyawf-euq tsawrhaq, aqyawf-euq Kalizaq armur aqyawf naeq-aer yadzoeq taef-a laer panmaeq naeqlaf-euq mae. Arlawq teumirnae, de, nawq-euq nuima pan-awr nae yawshawr saflar nawq-euq nuima lafkhoer gar bimr-awq. Guv-eu khoer bibyov ya-awr nae nuima khaqduq ni ghae-eu jeq bi anrlar lawq. Yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu khoer, Miqyaer-euq gharduq sharnoeq nya lar, aqcawq-euq gharduq sharnoeq nya lar. Shafdawr-eu khoer nuima khaqduq ni ghae lar-awr nae sarkir kaqmir nyani arlawq. Dzeurlaf jawr-anr, dzeurlaf ngae pov arlawq, dzeurlaf ngae jawr-anr maqngeur nga. Ghaqkhaer deuvma 1 lafkhoer aqduimaf aqjeq garkawv dzaw le laer, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq garkawv arlawq, พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ dzawgeuf-eu ardanq bae jeq-aq, Kalizaq Yeqsur lof-aer yawmuiq-aer daefnya mrnya ni, yawshawr saflar-euq baoq-anr yaghoe-eu mae. คริสเตียนต้องพึ่งฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิต de. Yeqsur khawfni-euq yawshawr saflar ghoe-awr nae daef mae mr mae laer Miqyaer-euq dawq byacaevni panmaeq naeqlaf lar. Aqdui lawr nae yawshawr saflar-anr maqghoe nar, Yeqsur lof-aer maqdaef dur nya arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe ngae, mqdzer mirdzer-anr keuvni sarkir kamq doe-ir nya-eu mae. คริสเตียนเป็นพยานไปทั่วโลกได้โดยพึ่งฤทธิ์เดชของเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Yeqsur shir-euq ghofdaef lar-awr, mqtav ghofler-euq parzaq Kali-eu mirnae, Kalizaq noeqtmq khar za-eu mae. คริสเตียนมีความหวัง เพราะพระเยซูฟื้นจากตายแล้ว และจะกลับมาอีกครั้ง De, teumirnae Yeqsur-euq baqdanae noeqtmq khar za ma. Aqyawf shir-euq khawf ghofdaef lar. Arlawq, ghofdaef lar-awr nae mq khoertav ghofdav ler-awr nae aqdui gharduq guiqlanq sharluf nar, parzaq Kali ngae tiqjawr uqshoe aer-euq lof-aer, arlaq jaqshir lof-aer zafkale-eu mae. Oe, Kalizaq yasaq-eu jeq saqmuiq-awr, bae-eu jeq baemuiq-eu gharduq, nuima gm-awr guiqlanq shar-eu tsaq mae. คริสเตียนจบสิ่งที่ควรจบ และเริ่มสิ่งที่จะเริ่ม โดยร่วมใจกันอธิษฐาน Arlawq, aqyawfmaf-euq cawq Yurdav shir-awr, yawshuif ghaq ya tser dav, Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer jawrjawr-aer cancan-aer mr-euq khoer maqpar jawrni yamr davlef-eu mirnae, arlawq, aqyawfmaf guiqlanq shar shar-aer tiqkawv lof-aer gm-awr nae guiqlanq shar shar-aer Miqyaer-anr dawq-euq mae, yawshawr saflar-anr dawq-euq mae. Arlawq, dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mr-eu-aq, yaerdawq-euq hawkhaeq-anr nae yahaw-awr, guiqlanq shar-awr nae yamr-eu mae. การมองตามพระวจนะและการอธิษฐานเป็นฐานของการทำพันธกิจ De, aqgeu tiqjeq mr-eu aqgeu tiqjeq janr-eu laer ghae nar, Miqyaer aqjox haw nga, yaerdawq aqjox aer la laer, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr guiqlanq shar-awr nae kuirtof ciqghae-eu tsaq mae. Arlawq teu-aq, ghaqkhaer deuvma 1, Yeqsur mq khoertav uqdav ler-euq garnae dzawgeuf-eu nga jeq. Iqnan-aq, Yawshawr Saflar zafkale-euq garnae dzawgeuf-ir ma. Arlawq, บทเรียนห้าประการจากการเสด็จมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ De, Yawshawr Saflar zafkale-eu heu-aq, maqnoeq maqdur-aer, maqsiq maqsur-aer pyeuflar-euq jeq maqngeur-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer ghawqmya yar khof jav ngae nae, yaerdan Yorirlav laer aer jeq. Yaerdan Yorirlav laer kur-eu ghaq nae, ผู้เผยพระวจนะโยเอล arlawq nae aertaq-euq khoer pyeuflar-euq mae. Yorirlav deuvma 2 deuvzaq 28-aer nae 29-anr keuvni tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq keuvle ngae, shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq-euq khoertav ngaq-euq saflar shaevdav naeq ma. Nawmaf-euq zaqmiq zaqyo deuq Miqyaer gharduq ngaeqdan taef-a. Nawmaf-euq zaqguq deuq mawrle-eu jeq-anr yamawr-awr, nawmaf-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq yufmav ghawqmya jeq mavmawr taef-a. Khoerngae yamq-anr ngaq-euq ghaqzaq ghaqkhaer pyeuf-eu zaqmiq zaqyo deuq-euq khoertav ngaq-euq saflar shaevdav naeq-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq gharduq ngaeqdan taef-a. Haleluya! De, noeqtmq-awr nae sharpov-awq, tanqshar-awq, shar-awq. Miqyaer zaqguq deuq-anr aqyawf-euq danzar dan-awr nae yaerdan bigeuf-awr, Miqyaer-euq gharduq bingaeq dan le jer. Mawrle-eu jeq bimawr le jer. พระเจ้าจะประทานนิมิตให้กับคนหนุ่มสาว Teumirnae noeqtmq-awr nae shar-awq, sharpov-awq, tanqshar-awq. Nar aerkhawf, ngaq lof-aer tsawrkhof khawvlar-eu deuq-aq, yufmav yafmav nga ma-aer arlawq. Arlawq, yufmav mav-eu lafkhoer khawf Miqyaer panmaeq-eu jeq mawrle-eu jeq bijav mae arlawq. Mirnae iqnan-aq, Yawshawr Saflar zafkale-euq gar nae tafler-awr nae arlawq, ghaqkhaer deuvma 2-anr dzawgeuf-ir ma. Dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq, Yawshawr Saflar baoq-eu lafkhoer zafkale-awr nae gar mr ngae byacaevni siqlar-awr mawrlar-eu mae. เมื่อพระวิญญาณเสด็จลงมาทำงาน ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Yawshawr Saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. De, Yawshawr Saflar zafkale ngae, baoq za taef-a. Teumirnae baoq za-eu mirnae, tiqjeqpaq mawrlar paq-aer, tiqjeqpaq siqlar paq-aer yamawr taef-a, yasiq lar taef-a laer Miqyaer-euq dawq sarjax dzaqtaq-euq mae arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 17, zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae de. Nawr Yawshawr Saflar-anr noeqkeuv ngae, heudeuq-anr noeqkeuv. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 17 aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu saflar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar aqgeu gar jawr-eu ngeur nar, khoergar buq-ir-eu jeq jav-eu mae. Yawshawr Saflar kharjawr-eu gar puirpyaeq-eu jeq jav-eu mae. De teumirnae, Yawshawr Saflar zafkale ngae, gar mr ngae tiqjeqpaq mawrlar-eu mae. Hae, heugar nymq-mr tiqkawv lof-aer gui-ir ma. Aqjox-aer Yawshawr Saflar zafkale-awr gar mr-eu khoer, aqjox-aer siqlar-awr aqjox-aer mawrlar-eu la laer. De ngar aernaeq nya. Nawq-euq daefzir-anr Yawshawr Saflar zafkale-awr gar mr ngae, siqlar taef-a, mawrlar taef-a. Tiqdzerdzaq-anr nae maqngeur nar tiqdzerdzaq-anr tiqkawv lof-aer haw-ir ma. Tiqkawv lof dzawgeuf ardanq bae jeq tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Yawshawr Saflar baoq-eu lafkhoer zafkale-awr nae gar mr ngae, byacaevni siqlar-awr mawrlar-eu mae. เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาทำงาน ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน Arlawq, aqjox mawrlar nga laer ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Beqdeqgordeq yawbui bui-eu arnan keuvlar ngae, aqyawfmaf dawqtawvluf nuima tiqgar gm-awr, tiqgar taef-aer uiqler taq-awr jawrluf-eu mae. Khoerngae, japyuq ni jaqlaer laerma baw-eu tersar lof-aer, mq-anr nae yawkhav-aer manrdov lef-awr, aqyawfmaf nuirluf-eu nymr nymrlan-aer tersar khoer byanluf-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf jawr-eu gar miqdzaq dovluf-eu maeqlar larcaeq lof-aer dur-eu miqdzaq miqlmr dovle-awr, aqyawf ghaq aqyawf-euq khoertav birkhawq ghae-awr naqler taq-awr jav-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr Yawshawr Saflar byanle-awr, Yawshawr Saflar nae bingaeq-eu lof-aer danqbae-awr, nuijeq-eu dawq-anr nae dawqbav bav-eu mae. Arlawq, Beqdeqgordeq yawbui bui arnan, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf yawbui shif bui jav. Ardanqbae bui-aq, Baqsaqkaq, nyiq bui tiq bui-aq, daeqtseq maqdawv-eu kaqmur yawbui, smq bui tiq bui-aq, bawle zale-eu yawbui, arlawq, siqbae baele-eu yawbui. Teu bui-aq, arlawq, arnan tiq nyiq smr laer tiq yamq lafkhoer, arlawq, smq bui teu iqnan nyiq shawq sarpaeq. Ardanqbae bui-aq, Yeqsur bi tafsaef-awr, nyiq bui tiq bui-aq, Yeqsur bi bafpanq-awr, smq bui tiq bui-aq, Yeqsur ghofdaef lar-euq gar toeqmaeq-eu. Yeqsur maqdaef le minav-aer 1446 khof jav ngae nae, yawbui khoer bae-euq Sanqpaq Yeqsur bi tafsaf ngae, pawv, pawv, pawv-aer, Yeqsur bi tafsaef-awr bi bafpanq-awr ghofdaef lar-euq mae. Aqmeq. Nar teumirnae teugar Baqsaqkaq yawbui laer sawr nae mirkhanq-eu Yurdav tsawrhaq uiqlar. Nar oeqbui tiq bui-anr haeq heu mae, Beqdeqgordeq, Beqdeqgordeq aernar, 50 nan aer sher. Haeq heu Baqsaqkaq-eu yawbui, bawle zale-euq yawbui khoer dzeur-ir-awr nae 50 nan byanlar ngae, Beqdeqgordeq-eu yawbui nga, arjaw-euq yawbui laer khawf keuv-a, shifjaw-euq yawbui nga arlawq, Beqdeqgordeq. Haeq heu ngae-aq, yawbui yawbae pov-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-awr nae Sirnav gawqjawq-anr jawr ngae tiqjawr, Morseq zanrdawq khofdawq tserdawq yur-awr nae zafkale-euq arnan-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf heu ngae nan-aq, Irsaqleqlav-euq mirkhanq teq-eu arnan, วันชาติ, aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq dzoeqzanr, arlawq, aqduimaf-euq zanrdawq, zanrdawq khofdawq tserdawq khoer za-euq mirnae, aerkhawf khoerngae nan-aq, tsawrhaq 3000 ghaq yashir-aq, aqjeq mirnae aernar, Morseq zafkale ngae-aq, aqyawfmaf mawrner mawrkawr shuir mawrkawr taef-awr nae jawr-eu mirnae, puiq-eu mirnae 3000 ghaq yashir-aq. Aerkhawf, heu ngae nan-aq, Beqdeqgordeq arnan-anr Yawshawr Saflar zafkale ngae nan-aq, Kalizaq armur bae-euq arnan-aq, saflar paw-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca mirkhanq bae-euq arnan-aq, tsawrhaq 3000 ghaq maqshir taef-aer maqngeur, 3000 ghaq kakhof-eu jeq zaqgar yamawr-aq, irnov gui ghae ngae mawrlar mae. Arlawq nar, dzer yaf-eu smq bui-aq maqbyan lar-euq siq aqjeq nga aernar, darhae yawbui, lawrdan-eu, arlawq iqbax shadzae-eu arnan yawbui, hawr-eu saeqghawv yawbui khoer, Sanqpaq Yeqsur darhae baw-awr nae zafkale ngae nan, khoer smq bui khawf yabyan lar mae. Aerkhawf haeq-eu gar ardanq bae-eu oeq bui-aq, Baqsaqkaq, daeqtseq maqdawv, bawle zale, pawv, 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 nar 50 nan dzer ngae, Beqdeqgawrnoeq arnan pawv laer byanlar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae garkawv heu-aq dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-a de, aqdir aqmar pyeuflar-euq hae. Yawshawr Saflar zafkale ngae, jaqpyuq ni zafkale-awr nae aqjox la jeq laer, jaqlaer laer ma baw-eu tersar lof-aer jaqlaer mawrlar mae laq? Maqmawr lar. Aerkhawf jaqlaer baw nar tersar gaqlar mae arlawq. Nar yawkhav-aer manrdov lef-awr nae jaqlaer baw taef-aer maqngeur. Miqdzaq dofluf-eu maeqlar larcaeq lof-aer miqdzaq dofluf nga. Aerkhawf miqdzaq dofluf-eu miqlmr khoer-aq, maeqlar larcaeq lof ghae-awr nae, aqyawf ghaq-euq yawf khoertav jawrle-awr nae, aqyawfmaf Yawshawr Saflar byanle-awr aer sher. Ngar khawf Yawshawr Saflar byanmawf mir-a aer sher. Haleluya! Arlawq, Yawshawr Saflar byanle-awr nae aqyawfmaf nuijeq-eu dawq dawqbav bav-eu mae. Dawqbav bav-eu aer ngae tiqjawr, aqkaq yawqha-euq dawq ngaeq gar aqkaq dawqbav bav-eu laer maqaer-a, aqkaq dawq ngaeq-eu laer. Aerkhawf, nuijeq-eu dawq ngaeq gar dawqbav bav-eu laer, yawqha-euq dawq ngaeq gar dawqbav bav-eu laer maqaer-a, aqcawq nuijeq-eu dawq ngaeq gar dawqbav bav-eu laer. Teumirnae เป็นการพูดภาษาอื่นๆ arlawq, arhu-aq พูดภาษาแปลกๆ laer kur la, arlawq, speaking in tongue laer. Teumirnae, haeq heu ngae nan Yawshawr Saflar zafkale ngae-aq, aqjox la laer, tiq nyiq smr, Yawshawr Saflar baoq lafkhoer zafkale-awr nae gar mr ngae, byacaevni siqlar-awr mawrlar-eu mae. เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาทำงาน ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน Arlawq, or, jaqlaer laer ma baw-eu lof-aer tersar manrbyan jir ghae-awr nae, khoertaef-aer maqngeur-eu, aqyawf ghaq aqyawf-euq khoertav de, tiq ghaq nav-euq khoertav taef-aer maqngeur-eu, heugar 120 ghaq laer aertaq, arlawq, 120 ghaq aqyawfmaf uiqler taq-awr nae jawrgar, arlawq, Yawshawr Saflar zafkale-euq khoer-aq, jaqlaer laer ma baw-eu lof-aer hawr-eu, aqyawfmaf aqyawf ghaq aqyawf khoertav maeqlar lar caeq lof-aer, miqdzaq miqlmr dofluf-eu miqlar lar caeq lof-aer naqli taq-awr nae jawr-eu mae. Maqsiq, iqnan Yawshawr Saflar zafkale ngae, khoerlof-aer maqghae-eu bawr. Aerlaw hawrkhawf ni, Yawshawr Saflar tiqghaq nav-euq lafkhoer zafkale nar, siqlar mae nawq. Aqmeq. Uqshoe aqbur civ lir-anr guiqlanq shar ngae Yawshawr Saflar zafkale-euq mirnae, shafdawr-eu jeq-anr ghaqler-euq mir-a khoer. Lawrbur-aq, teumirnae Yawshawr Saflar nawq-anr shafdawr-eu jeq-anr ghaqler-awr nae, aqlaf baqdir peuq, maeqhu paw irdov peuq, aerma maeqhu paw davler nae sarkir kamq peuq, nar aqli teunav kawv mae-awr, haeq nar dzeurlaf ngae-aq, aerdawq maqgaq ler, aerma Miqyaer-euq dawqmaeq taqlor maqya can tae-a. Aerkhawf, daefzir yawshuif za-awr nae, aerma yawshuif shuif-aer yawshawr shawr-aer yawmuiq muiq-aer daefnya-eu teu-aq, hae, tiqghaq tirghaq maqdur ler-a. Yawshawr Saflar zafkale nar, maqdur ler-eu lawr khawf, tiqjeqpaq muiqlar parlar gar yamawr mae. Teumirnae nawr jir tiqjeqpaq Miqyaer-euq baoq mawrmawf nar, Yawshawr Saflar nawq khoertav zafkale-awq laer sharpov-awq, tanqshar-awq. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 2-anr nae 3 keuvni tiqkawv lof par gui ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, jaqpyuq ni jaqlaer laerma baw-eu tersar lof-aer, mq-anr nae yawkhav-aer manrdov lef-awr, aqyawfmaf nuirluf-eu nymr nymr lan-aer tersar khoer byanluf-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf jawr-eu gar miqdzaq dofluf-eu maeqlar larcaeq lof-aer dur-eu miqdzaq miqlmr dovle-awr, aqyawf ghaq aqyawf-euq khoertav bi khawq ghae-awr, naqler taq-awr jawr-eu gar yamawr-euq mae. De, Yawshawr Saflar zaqhuiq zaqnyir maqtser-a. Uqshoe Yawirlav sanqbof khoergui maqlawr, zaqhuiq zaqnyir maqtser-a. Aqbur aqli maqtser pav, tsawrmawq zaqguq laer maqtser pav, aqyawf yawqghaq navluf naeq-aer jawrle mawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Yawshawr Saflar aqdui naeq-aer jawrle mawf mae de. Aqyawf-anr hageuf-awq. Yawshawr Saflar zafkale ngae, aqjox pyeuflar la laer yawkawr kawr ya aer nar, Yawshawr Saflar zafkale ngae-aq, baoq za mae de. Nyiq jeq tiqjeq, Yawshawr Saflar-euq lafsawq za mae. Smr jeq tiqjeq, Yawshawr Saflar-euq arsiq siqle-eu mae. Arlawq, dzeurlaf ngae aqduimaf Yawshawr Saflar-euq arsiq ghoeq siq khoer tiqkawv lof dzawq maqlawr. Yawshawr Saflar-euq arsiq khoer siqle-euq nar ngaq-anr jan nya. Yawshawr Saflar-euq baoq yamawr taef-a. Yawshawr Saflar-euq lafsawq deuq zmq gar yamawr taef-a laer. Teumirnae Yawshawr Saflar-anr hageuf-awr nae aqyawf bi zmq kar-eu arlawq. Yawshawr Saflar zafkale ngae, ghawqmya dzerdzaq-anr nae gar mr-eu khoer maqdur ler-a. Tiqghaq khoertav tiqghaq maqdur ler-a. Jaqlaer lof-aer zafkale gar aqduimaf yagui mawr nga arlawq. Teugar nar, jaqlaer teu-aq Yawshawr Saflar-anr aermawf mae. Yawjeq meujeq Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 8 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Jaqlaer-aq khar baw ghae mawf-eu paw baw ghae-eu mae. Nawr jaqlaer baw-eu tersar-anr gaqnya-eu khawf, aqgeu gar nae baw laf-awr aqgeu paw baw ghae-eu nga laer maqsiq nya. Yawshawr Saflar-anr nae dovle-euq tsawrhaq Yawqghaq tiqpov siq, Yawshawr Saflar-anr nae daefle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf khawf khoerlof-aer dur-eu mae. De, Yawshawr Saflar jaqlaer lof-aer dur khoer-aq, jaqlaer aqgeu paw nae bawlaf-awr aqgeu paw baw ghae-eu laer maqsiq lar. Teumirnae, daefpov daefpar-eu tsawrhaq khawfni-euq aqmyan bae-awr aqjox tsaqler-eu laer, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq navni maqpar jav, Yawshawr Saflar sheuqghae maeqnan cantae nar, aerma, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar aqcawq-anr guiqlanq pyeuf siqnya ma nawr. Jaqlaer teu nga, ผสมเกสร sanqlan dar jeqka ka-eu deuq-anr aqyawfmaf sanqlan dar aqpoer aqma khoer yurgawf-awr aryaef yaefle-awr arsiq siqle-eu caer maqaer, ardu maqaer, sanqlan dar yawqjeq navluf jaqlaer-euq baoq-eu baqdanae. Teumirnae, aqdui-euq daefzir khawf Yawshawr Saflar nae bisheuq ngae tiqjawr, bawle zale-awr muiqlar sanrlar nya-euq mae. Arlawq, Yawshawr Saflar zafkale ngae aqjox jov-aer durlar aernar, Yawshawr Saflar aqjeq dur nga laer, miqdzaq lof-aer dur-a. Arlawq, uqshoe, arlawq, miqdzaq maeqlar lar caeq lof-aer dur nga laer aer mae lawr. Arlawq, nar aqjeq lof par dur nga aernar, ircuf lof-aer dur-a laer, Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 14 lafkhoer aertaq. Arlawq, khoeruqtaf, jmq diq-eu lof-aer dur-a laer Erpersu deuvma 1 deuvzaq 13-anr, jmq diq-eu teu aqjeq mirnae diq-a. Jmq diq-eu teu-aq, heu-aq jaqmyawf maqngeur ya de, heu-aq paqmar mae de, heu-aq yawsanr bawle de laer aer-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae, Yawshawr Saflar aqdui naeq-aer jawrle nar, aqdui-aq, Kalizaq jaqmyawf maqngeur-a. Yawsanr baw-eu Kalizaq pyeuf mae laer, poeq-eu Kalizaq pyeuf mae laer, yawpoeq mae laer, lawkor lawr jmq diq-eu ตราประทับ lof-aer dur nga. Arlawq, Yawshawr Saflar aqdui naeq-aer jawr-eu teu tsir lof-aer dur mae. Tsirtsaq tsov-awr nae aqdui-anr baoq biza-eu, arlawq, ghaq bi anr-eu nar, khaqkhoeq lof-aer dur mae. Khaqkhoeq-aq, yawshawr-anr toeqmaeq-a. Arlawq, khaqkhoeq-aq, sarjax zif gar toeqmaeq-a. Khaqkhoeq-aq, yawmuiq yawkuir yawshir jeq maqdzaq. Yawshir jeq maqdzaq, yawbuf jeq maqdzaq. Arlawq, yawshawr-anr toeqmaeq-eu mae. Arlawq, nar, uqyaer lof-aer khawf, uqyaer teu khawfni-eu sanqlan dar bimuiq bimaer lar-eu ka-eu gharduq, arlawq, ceuq lof-aer khawf, arlawq, bidaef lar-eu gharduq, nar, aqgaf dzaruir lof-aer laqkhaq bicaer lar-eu gharduq, arlawq, nar, maeqlar lof-aer laer uqshoe arbar teugar, iqnan dzawgar nae smr jeq mawrlar nga. Arlawq, jaqlaer lof-aer hawr-eu miqdzaq lof-aer hawr-eu maeqlar lof-aer laer khawf, arlawq, teumirnae, hae, Yawshawr Saflar zafkale ngae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, Yawshawr Saflar baoq-eu lafkhoer zafkale-awr nae gar mr ngae, byacaevni siqlar-awr mawrlar-eu mae. เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาทำงาน ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน Teumirnae, sharpov-awq, tanqshar-awq, arlawq, nar gar mrler ngae mawrlar mae, siqlar mae. Lafkhoer nae lafnyir keuvni, aqcawq-anr maqmawr ler khawf yawqha-anr mawrlar taef-a. Arlawq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Yawshawr Saflar zafkale-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Yawshawr Saflar garkawv hageuf-eu tsawrhaq jawr-eu lof-aer, maqhageuf-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. มีทั้งคนที่ยอมรับและไม่ยอมรับในเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์ De, taqzanq ler. Arlawq, maqjan-aer maqhageuf-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-a. Tiqghaq ngaq-anr aernaeq laf, Yeqsur-euq zir-anr Yeqsur-anr maqhageuf-aq Paqliqsaer deuq. Iqnan-euq Paqliqsaer deuq-aq, Kalizaq ma laer aerkhawf, Yawshawr Saflar-anr maqhageuf-eu deuq jawr-a laer aernaeq laf. Teumirnae, heu garkawv-anr tafler-awr nae, maqghov shaw-aer maqhageuf-eu deuq jawrgar taqzanq ler de, taqpyaer de. Teumirnae, heu aqdui yasiq nya taq nga. Heu dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, Yawshawr Saflar garkawv hageuf-eu tsawrhaq jawr-eu lof-aer, maqhageuf-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. มีทั้งคนที่รับและไม่ยอมรับในเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์ Arlawq, nawr lawr nae 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 19 aertaq-euq, muiq-eu saflar-anr taq lavmiv laer aertaq, maqhageuf-aer taq ghae, Yawshawr Saflar-euq miqdzaq-eu-anr taq lavmiv laer arlawq. Hawr nae Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 31-anr laer aertaq, khoermirnae ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur dawqmaeq de. Tsawrhaq nae mrbanq-eu iqbax yawqjeq navluf hawr-eu, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-euq yawqjeq navluf-anr pyaeqnaeq taef-a. Aerkhawf, muiq-eu saflar-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-euq iqbax-anr maqpyaeq naeq nya. Teumirnae, yawshawr saflar-anr yaeqbawq saerlu-aer maqya ghaeni, yawshawr saflar-euq miqdzaq maqlavmiv ni aqdui yayanr nga arlawq. Teumirnae, lavtsoeq-eu tsawrhaq jawr, maqhageuf-eu tsawrhaq jawr khawfni aqdui-aq, maqlavtsoeq-aer hageuf-eu tsawrhaq yapyeuf nga laer, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, yawshawr saflar garkawv hageuf-eu tsawrhaq jawr-eu lof-aer, maqhageuf-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. มีทั้งคนที่ยอมรับและไม่ยอมรับในเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์ Aqjox nga laer haw-ir ma arlawq. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 5-anr nae, khoerngae, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu Yurdav tsawrhaq deuq mq-euq uqmov jav-eu mirkhanq yawqkhanq navluf-anr nae Yeqlursaqlaeq-anr lartaq-euq mae. Tersar khoer manrdov lef ngae, tsawrhaq armaf mafma uiqlar-awr, aqyawfmaf ngaeqluf-eu dawq khoer, yawqha-euq jawrkhanq-anr ngaeq-eu dawqkawq lof-aer yawqha-anr gaqlar-eu mirnae, aqyawfmaf noeq maqdov-a. Aqyawfmaf noeq maqdov-aer zanqdui dui ler-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq heulof-aer aer-eu mae. Hawsher, dawq ngaeqluf-eu teudeuq dawqtawvluf Gaqliqlaer-euq tsawrhaq maqngeur-a lor. Tov-aer ngeur nar, aqyawf yawqha-euq jawrkhanq-anr ngaeq-eu dawqkawq aqdui-anr aqjox-aer gaqlar-eu nya. Deq khoerjeq, aqyawfmaf yawshawr saflar zafkale-euq nar, yawshawr saflar bingaeq-eu lof-aer lawr, aqyawfmaf khoertav aqjeq laer maeqlar lar caeq miqlmr lof-aer javle-awr nae, nuijeq-eu dawq ngaeqlar, dawqbav bavlar ngae tiqjawr. Nar dawqbav bav-eu khoer lawr, aqyawfmaf maqsiq nya-aer zanqler paq-aer ghae tiqjeq nga heu, bisiq bimawr paq, bisiq bimawr-eu jeq, khav jeq-aer ghae jeq. Nar aqyawfmaf ngaeq-eu tersar khoer-aq, or, ardzaeq-aer khav-eu mirnae, mirkhanq doeni heugar 17-eu tsawrjeuq aertaq-a irnov gui-ir ma arlawq. Lartaq-eu khoer, yawqha jawrkhanq-eu dawq yawqha, laqbui mirkhanq-anr nae oe nar laqbui dawq, Vietnam mirkhanq-anr nae oe nar Vietnam dawq, Mam mirkhanq-anr nae oe nar Mam dawq nae gaqlar nya laer aqyawfmaf zanqler-eu mae arlawq. Heudeuq Gaqliqlaer tsawrhaq taef maqngeur-a lor, danrtavzaq taef maqngeur-a lor. Aqjeq mirnae aqyawfmaf sanqbof khawf maqdzaw gar, aqcawq mirkhanq-anr khawf maqcan haw gar, aqjox tov ngaeq nya la laer yawkhav-aer zanqler-eu mae arlawq. Heugar haw-ir ma, heugar lar-euq tsawrhaq khoerdeuq aqjeq jeq nga laer arlawq. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 9-anr nae, aqduimaf Baqtir mirkhanq, Miqdir mirkhanq, Erlaq mirkhanq hawr-eu Meqsoqpoqtaqmir mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq, Yurdav mirkhanq, Gaqbaqdawrciv mirkhanq, Boqtuv mirkhanq, Aqsir mircoer, Puqgir mirkhanq, Paqburlir mirkhanq, Irjirtuv hawr-eu Kurleqniq mirkhanq-euq dawqpae jav-eu Lirbyaq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq ma. Lormav meuq-anr nae lartaq-euq Yurdav tsawrhaq, Yurdav-euq zanr tawqlar-euq aqcawq tsawrjeuq tsawrca, Gaqlaqdeq tsawrhaq hawr-eu Aqlar tsawrhaq khawf keuq-eu mae. Miqyaer nae muiqdui dui-eu gardeuq mr-euq garkawv, aqyawfmaf ngaeq-eu gar aqdui yawqha-euq dawq-anr nae yagaq-euq ma. Aqyawfmaf dawqtawvluf zanqler jir-awr, noeq maqdov ni pyeuf-ir jir-awr, tiq ghaq tirghaq aer-eu, Heu aqjeq laer aermawf-eu nga. Tiqpav na deuq aqjaf jaf jaf-aer aer-eu, Aqyawfmaf aqgaf dzaruir yawshuif dawryaef-eu jeq nga. Arlawq, 17 mirkhanq-anr nae lar-euq, arlawq, heugar aertaq-eu heu marmar ni iqnan khawf jawrduq jawrzar heudeuq javluf nga lawr, arlawq. Aqyawfmaf hae dawqbav bav bav-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu Miqyaer gar mr-eu gar yamawr ngae tiqjawr zanqdui dui ler-awr nae, arlawq, noeq ngae maqdov-a laer aertaq-euq mae, arlawq. Teumirnae jan-eu tsawrhaq deuq khawf jawr mae. Hageuf-eu tsawrhaq arnav nav-aer zanqler paq-aer ghae nga heu, arnav nav-aer muiq-eu nga, arnav nav-aer baoq huiq-eu jeq pyeuf-eu nga laer aqyawfmaf zanqdui dui ler-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq uqshoe aer-eu lof-aer smq tanr ghaq jan-aq de, hageuf-a de. Aerkhawf, khoerngae nan khoergar kharjawr-eu yawqghaq navluf Kalizaq geuflar-euq ngeur dur lor. Maqngeur dur. Aqjeq mirnae aernar haeq gar mawrlar. Tiqpav na deuq aqjaf jaf jaf-aer aer-eu, aqyawfmaf aqgaf dzaruir yawshuif dawryaef-eu jeq nga. Jirbaq dawryaef-awr nae teuv-eu maqngeur nga laq teu laer. Teumirnae iqbax taq-eu deuq arlawq, khoerjeq heujeq baqda nae jirbaq dawryaef-awr nae jav ghaq dawv-awr nae maqsiq-aer laer kharngeur jeq maqjan-aer maqhageuf-eu tsawrhaq deuq jawrgar taq zanqler laer dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr tiqkawv lof paq-aer ma. Tiq nyiq smr, yawshawr saflar garkawv hageuf-eu tsawrhaq jawr-eu lof-aer, maqhageuf-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. มีทั้งคนที่ยอมรับและไม่ยอมรับในเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์ Teumirnae maqya zanqler-a arlawq. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 12-anr nae 13 keuvni tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, aqyawfmaf dawqtawvluf zanqler jir-awr noeq maqdov ni pyeuf-ir jir-awr, tiq ghaq tirghaq aer-eu, heu aqjeq laer aermawf-eu nga. Tiqpav na deuq aqjaf jaf jaf-aer aer-eu, aqyawfmaf aqgaf dzaruir yawshuif dawryaef-eu jeq nga. Arlawq, jirbaq dawryaef-eu mirnae teuv maqngeur nga laq teu laer aqyawfmaf aer nga arlawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 30 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer-euq yawshawr saflar nuima cawv paq-aer taqmr. Miqyaer yawshawr saflar-anr ghoe-awr nawmaf-anr kakhof naeqlaf-eu arnan-euq gharduq jmq diqtaq-euq mae. Haleluya! Teumirnae yawshawr saflar gar mr gar yanrde khoerjeq lawr, yawshawr saflar gar mr le ngae, tiqjeq navnav tiqpov navnav maqmr haw-eu jeq mr. Aerma, yawmuiq jeq yawmuiq jeq, yawdoer jeq nar maqsiq yayanr tiqjeq jav. Yawshawr saflar zafkale ngae tiqjawr shiqshaq jir jir gar mr lar. Arlawq, ngar jir yawshawr saflar jawr nga laer bi hawmawf-eu mirnae lawr, Miqyaer gar mr nga laer bi hawmawf-eu mirnae, shiqshaq jir-anr yayanr-a. Ardanqbae nyiq jeq tiqjeq naef saqdaq gar mr lar nya. Naef saqdaq gar mr lar-awr nae, aerma, yawshawr saflar maqngeur, yawjawf saflar, saflar yawshawr maqngeur, saflar yawjawf gar mr lar nya gar yayanr-a. Teumirnae aerkhawf aqdir yawshawr saflar gar mr lar nar, aerma, khoerjeq yatser mr haw mae. Aqdir aqmar Miqyaer-anr nae oe nga laq laer yatser mr haw mae. Aerkhawf hawteq hawdoer-eu jeq-aer, yawzeu maqbaw-eu jeq-aer, iqbax taq-eu jeq-aer maqya bipyeuf-a arlawq de. Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 1-anr nae 10-anr keuvni-aq, Aqnaqnir hawr Saqpirlav garkawv, arlawq, aqyawfnyaf yawmuiq janrgeuf-awr nae nymr anq-eu khoer, pyur tiqpav taef-aer bif-awr bifjir-euq ma laq aernar, bifjir-euq ma laer aer-awr, khaqdzerzaq khaqkhof lof-aer, miqzaq khaqkhof lof-aer, khaqdzerzaq aerngae, yawshawr saflar maeqnaeq mirnae Beqtuvluv siqnya-eu mirnae nawr jaqmyawf myawf-a laer aerngae tiqjawr, khaqdzerzaq ghaq shir, miqzaq ghaq lar-awr nae nawq khaqdzerzaq aer-eu lof-aer ngeur mae laq aernar, aqyawf jir ngeur mae laer aer-awr nae yashir mae arlawq. Teumirnae yawshawr saflar-anr jaqmyawf myawf-eu baqdanae yashir-euq laer khawf mawrlar-eu mae arlawq. Oke, ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 9 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, khoerngae Beqtuvluv aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawnyaf aqjox-aer tiqgar gm-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq saflar-anr tsermr haw-eu le. Tae, nawq-euq khaqdzerzaq-anr bafpanq ir-euq deuq ghovkhaeq-anr ghofkeuv lar-euq nga. Aqyawfmaf nawq-anr khawf bafdov ghae taef-a. Guvlar paq-aer ghae gar nae-aq, heu-euq baqdanae aerma, Yeqlursaqlaeq meuq-anr Miqyaer-anr guvlar taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-anr guv-eu jeq yajav arlawq. Teumirnae haeq heu jaqmyawf myawf-eu yawshawr saflar-anr jaqmyawf myawf-eu mirnae laer aertaq arlawq. Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 32 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, tsawrhaq-euq zaqyo-anr ngaeqbanq-eu aqgeu ghaq-euq iqbax-anr maqkaq, iqbax pyaeqnaeq nya siq. Aerkhawf, yawshawr saflar-anr ngaeqbanq-eu aqgeu ghaq-euq iqbax-anr maqkaq, heuzir-anr khawf, aqkar karzir-anr khawf, iqbax maqpyaeq naeq-ar. Arlawq, Yeqsur aqyawf-anr iqbax taq mae. Naef urler ngaq laer maqsiq-aer, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw nga laer maqsiq-aer, iqbax taq-eu taef maqngeur nyaef-awr nae saef-awr nae, aerlawr khawf darkawq lafyaq khoertav bi taftaeq taq ngae, Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer-a. Aqyawfmaf tiqjeq siqnya-awr nae mr-eu maqngeur, Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Teumirnae, Aqda Miqyaer-anr Yeqsur-anr janrbanq-eu iqbax pyaeqnaeq nya. Aerkhawf yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae gar, nawr siqnya siqnya-aer tsawrhaq-anr myawf-eu myawf nya mae. Aerkhawf yawshawr saflar-anr maqmyawf nya arlawq de. Teumirnae yawshawr saflar zafkale gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer lawr-a laer, yawshawr saflar baoq lafkhoer zafkale-awr gar mr ngae, byacaevni siqlar mawrlar-eu mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq garkawv hageuf-eu tsawrhaq jawr-eu lof-aer, maqhageuf-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. Taqdawq nae มีทั้งคนที่ยอมรับและไม่ยอมรับในเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์ Teumirnae taqzanq ler de. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma. Yawshawr Saflar zafkale-euq garkawv nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, Aqda Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer byanlarni, Yawshawr Saflar tiqbyan ni oe-eu yawduq baw-eu mae. พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องมาอย่างแน่นอนตามพระสัญญาของพระบิดา De, teumirnae oe-euq khoer-aq, Aqda Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirnae oe-eu mae. Nar, arsaq saq-eu aryamq laer aertaq-a siq. Aerlawq, haeq nymq-mr heu nga, arsaq saq-eu aryamq-a. Arlawq, arsaq saq-eu aryamq ngaeq-aer paelar nar ngaeq-aer, Aqda Miqyaer nae aqdui-anr sarjax dzaqtaq-eu gar noeqtmq-awr nae dawq-awr nae shar paq-aer ghae nga, tanqshar paq-aer ghae nga, sharpov paq-aer ghae nga. Arlawq, Yawrsuv sanqbof deuvma 21 deuvzaq 45 aer-eu, Ya'we Miqyaer nae Irsaqleqlav nymrkhanq-anr ngaeqnaeq-eu dawq, yawmuiq jeq tiqdawq taef-aer khawf maqteq-ir ni dawqtawvluf byanlar jir-euq mae. Haleluya! De, Yawrsuv ba Irjirtuv nae dovlar, bawrtsanq bawrdanr 40 khof can-eu Miqyaer nae kharaer-euq lof-aer pyeuflar mae laer aertaq-eu khoer-aq, arlawq, yaerbof yawoer lafkhoer aertaq-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir lafkhoer byanlar-awr, nar maqbyanlar-eu deuq-aq, ya pyeuflar-awr nae ya byanlar-eu mae. Aqmeq. Yoerlav deuvma 2 deuvzaq 28, 29, arlawq, Yoerlav Yeqsur maqdaef le minav-aer ghawqmya yar khof daefhuq le-awr nae, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu, yaerdan-euq dawq ngaeqtaq-eu khoer, haegar ghaqkhaer deuvma 2-anr pyeuflar mae, baelar mae. Aerkhawf, teungae taef-aer ya pyeuflar la laq, byanlar jir mae laq aernar, parya pyeuflar siq, khoernav maqtser ya pyeuflar siq laer Miqyaer-euq dawq ghawqmya gar toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Arlawq de, Yoerlav deuvma 2 deuvzaq 28-aer nae 29-anr keuvni tiqkawv lof-aer guima. Tiq nyiq smr, Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq keuvle ngae, shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq-euq khoertav ngaq-euq saflar shaevdav naeq ma. Nawmaf-euq zaqmiq zaqyo deuq Miqyaer gharduq ngaeqdan taef-a. Nawmaf-euq zaqguq deuq mawrle-eu jeq-anr yamawr-awr, nawmaf-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq yufma ghawqmya jeq maqmawr taef-a. Khoerngae yamq-anr ngaq-euq ghaqzaq ghaqkhaer pyeuf-eu zaqmiq zaqyo deuq-euq khoertav ngaq-euq saflar shaevdav naeq-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq gharduq ngaeqdan taef-a. Arlawq, shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq-anr, arlawq, shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq-anr, arlawq, shaevdav lef le jir deuq. Teumirnae aqdui noeqtmq-eu lafkhoer dawq-awr nae, jan-awr nae, sharpov-awr nae hageuf kar-eu. Arlawq, Lurkaf deuvma 24 deuvzaq 49, haegar deuvma 2-anr maqpyeuflar minav-aer, Yeqsur mq khoertav maqghov davler minav-aer aernaeq-a, aqjeq laer aernaeq-a laer, narhaq sher. Ngaq Da-euq sarjax ngar nawmaf-euq khoertav bijawr le ma. Nawmaf meuq-eu khoertav-euq baoq maqdm dav-euq khoerkeuvni meuq-eu lafkhoer dawqtawq siq. Haleluya! Mqtav-euq baoq maqdm dav-euq khoerkeuvni, mqtav-euq baoq dm dav-awr nae taef-aer dov-ir. Mqtav-euq baoq nawq-anr joersmr le-awr, nawq-anr dm le-awr nae ปกคลุม arlawq, clothe with the Holy Spirit arlawq, mqtav-euq baoq dm le-awr nae dm ghaq-awr nae taef-aer dov-ir laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae haegar pyeuflar-euq teu-aq, Lurkaf-euq sanqbof lafkhoer aertaq nar, ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 4-anr nae 5-anr keuvni, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-eu laer ghae ngae nan, aqjeq laer aertaq laer, Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer uiqler-awr jawr ngae, Yeqlursaqlaeq-anr nae taqdov-ir. Aqda Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax khoerdawq-anr nawmaf dawqtawq siq laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr dawq bif-euq mae. Yeqsur aer-eu, Garkawv heu-aq, ngar aer-eu gar nawmaf yagaq-euq mae. Yorhaq-aq, ircuf nae bartirsaq mrnaeq-euq mae. Aerkhawf, aqkar nar, ghawqmya nan maqghae-aer, nawmaf-euq Yawshawr Saflar-euq lafkhoer bartirsaq ya hageuf taef-a. Haeq khoer, Yeqsur mq khoertav uqdav ler-eu laer ghae ngae, nan aernaeq-eu, uqdav ler-awr nae, haeq ghawqmya nan maqghae-aer aernar, armyav nan ghae-awr nae Yawshawr Saflar zafkale-aq, 10 nan ghae-a. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur ghofdaef lar-awr nae mirtsaq khoertav 40 nan jawr-aq, nar ghofdav ler-awr nae 10 nan nar, haeq khoer mae, Beqdeqgordeq 50 nan byanlar ngae Yawshawr Saflar zafkale-euq. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, Aqda Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer byanlarni, Yawshawr Saflar tiqbyan ni oe-eu yawduq baw-eu mae. พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องมาอย่างแน่นอนตามพระสัญญาของพระบิดา Teumirnae Aqda Miqyaer-euq sarjax mae de. Aqda Miqyaer bif ma laer aertaq-euq teumirnae, tiq ghaq-anr taef-aer maqngeur-eu, shiqshaq khar piluf-eu, arma, zaqmiq zaqyo, zaqguq tsawrmawq maqtser ni-euq bi oe ma laer aertaq-euq mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 14-anr nae gui-eu ma. Khoerngae, Beqtuvluv ghaqkhaer 11 ghaq naeq-aer yawf-awr, tersar yawkhav khav-aer aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Yurdav tsawrhaq hawr-eu Yeqlursaqlaeq-anr kharjawr-eu tsawrhaq deuq-or, garkawv heudeuq nawmaf siqnya paq-aer ghae-eu mae. Ngaq-euq dawq-anr yawmuiq-aer narhaq sher. Tsawrhaq heudeuq-aq, nawmaf noeq-eu lof-aer aqgaf dzaruir dawryaef-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, nymq-mr uqshawq paw naqliq ghoeq laf keuvlar-euq taef-a siq. Aerkhawf, garkawv heu-aq, yaerdan Yorhirlav nae aertaq-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Khoerjeq lawr, aqyawfmaf dawqbav bav mae lawr, dawq ngaeq ngaeq lawr, nuijeq dawq dawqbav bav-eu mirnae, tersar yawkhav ngaeq mirnae, arlawq 17 mirkhanq-anr nae lar-eu khoerdeuq zanqdui dui ler-anr noeq ngae maqdov-a. Nar, jan-eu deuq jan, aerkhawf maqjan-eu deuq aqjeq-a laer, jirbaq dawryaef-awr nae ngaeqngaeq-aer teuv-eu maqngeur-a laq teu laer aer gar, Beqtuvluv ardzaeq-aer guv coer-eu, ardzaeq-aer shafdawr coer-eu ghaq, ghaqkhaer 11 ghaq nae, haer 12 ghaq byannya mae. Yurdav shir-euq maqngeur-a laq? Yurdav shir-euq khawf aqsurghaq tser-aq, Maqtir laer kur ghaq-anr tser-anr-euq mirnae, tur-awr nae, arlawq aqyawf ngaeq ngae aqyawf cawqdeuq yawf cawq naeq gar laer mawrlar nga lawr arlawq. Beqtuvluv aer-eu, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr kharjawr-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf taqnoeq laeq de. Heugar pyeuflar-euq heu-aq, jirbaq dawryaef-awr nae ngaeqngaeq-aer teuv-eu maqngeur-a laer. Aqjeq mirnae, heu ngae yamq-aq, naqliq ghoeq laf taef-a. Naqliq ghoeq laf-anr keuvni-aq, khoerjeq Yurdav zanr-aq, naqliq 10 laf-anr maqngeur nar, shawqhawq maqya dzaq. Arlawq teumirnae, 10 laf-euq maeqhu paw-aq, dzardzaq sheuq-eu maqdzaq-eu ni-eu, dzanq-awr guiqlanq shar-eu aqjeq laer khoerlof sawr-a. Teumirnae, aerma pardawr law-awr khawf, dawr-eu aryamq maqkeuv lar siq laer, jirbaq dawryaef-eu maqngeur-a laer aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Maeqhu paw par gui ghae ma de, deuvzaq 17-anr nae, ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 17-anr nae, Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq keuvle ngae, shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq khoertav ngaq-euq saflar shaevdav naeq ma. Nawmaf-euq zaqmiq zaqyo deuq Miqyaer gharduq ngaeqdan taef-a. Nawmaf-euq zaqguq deuq mawrle-eu jeq-anr yamawr. Nawmaf-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq yufmav ghawqmya jeq maqmawr taef-a. Khoerngae yamq-anr ngaq-euq ghaqzaq ghaqkhaer pyeuf-eu zaqmiq zaqyo deuq-euq khoertav ngaq-euq saflar shaevdav naeq-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq gharduq ngaeqdan taef-a. Mq khoertav zanqler paq-aer ghae-eu jeq ngar bimawr, mirtsaq khoertav bisiq bimawr-eu jeq, shiq dov-awr miqdzaq dof-eu uqtaf, miqkhoeq uvghoeq taq-euq heudeuq-anr bimawr ma. Zawr huiq-awr zawr muiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq arnan maqkeuvle-euq minav-aer, nanrma zanrtseuni pyeuf-ir-awr, bala khawf shiq lof-aer pyeuf-ir taef-a. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr kharkur-eu tsawrhaq yabuq-ir taef-a. Teumirnae, heulof pyeuflar-eu heu-aq, yaerdan Yorhirlav nae heulof-aer aertaq-euq lof-aer pyeuflar-euq mae laer. Nar, Pyeuflar-euq mae laer aer-eu heu, tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, tiqpav pyeuflar mae. Aerkhawf, tiqpav deuq maqpyeuflar-euq siq. Maqpyeuflar-euq teu tiqnan-aq ya pyeuflar-awr ya byanlar mae. Aqmeq. Teumirnae de yawshawr saflar aqdui-anr bifnaeq mawf mae. Aqda Miqyaer aqyawf-euq arnan aryamq-anr maqngeur nar, aqdui hageuf gar aqyawf dawqluf-a arlawq. Aqdui pan-awr nae tanqshar ngae tiqjawr, hageuf ngae tiqjawr, aqyawf aqdui-anr bifnaeq mawf-eu mae. Aqyawf-euq sarjax jav-eu mae. Teumirnae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, Aqda Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer byanlarni, yawshawr saflar tiqbyan noeq-eu yawduq baw-eu mae. พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องมาอย่างแน่นอน ตามพระสัญญาของพระบิดา De, Aqda Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer ya pyeuflar-awr ya byanlar-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 17-anr nae par gui ghae ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq keuvle ngae, shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq-euq khoertav ngaq-euq saflar shaevdav naeq ma. Nawmaf-euq zaqmiq zaqyo deuq Miqyaer gharduq ngaeqdan taef-a. Nawmaf-euq zaqguq deuq mawrle-eu jeq-anr yamawr. Nawmaf-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq yufma ghawqmya jeq maqmawr taef-a. Khoerngae yamq-anr ngaq-euq ghaqzaq ghaqkhaer pyeuf-eu zaqmiq zaqyo deuq-euq khoertav ngaq-euq saflar shaevdav naeq-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq gharduq ngaeqdan taef-a. Teumirnae noeqtmq-awq. Yawshawr saflar zafkale-awr nae mawrle-eu jeq yamawrni, aqyawf-euq dawq ngaeqnya larni, ngaeqpeuq larni, maqshafdawr ni, maqguv ni, ngaeqpeuq ni, ngaeqnya ni, yawshawr saflar zafkale-awr nae gar mrle mawf mae arlawq. Yorsuv deuvma 23 deuvzaq 14 tiq nyiq smr, hawsher, iqnan ngar mirtsaq canli-iq mir-a. Nawmaf-euq nuinoeq nuima hawr-eu nuima saflar dawqtawvluf, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer nae nawmaf-euq garkawv kharngaeq taq-eu jeq, yawmuiq jeq dawqtawvluf tiqjeq-iq maqbi teq-ir-aer, nawmaf-euq gharduq tiqdawq taef-aer khawf maqbi teq-ir ni, dawqtawvluf byanlar jir-euq mae. Haleluya! Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq-euq yawqdawq navluf mrbyan mae de. Miqyaer-aq, aershe, jaqmyawf myawf-eu Miqyaer maqngeur-a. Aqyawf nae kharaer-eu jeq mrbyan-eu Miqyaer mae. 2 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 21 kawvlor guima tiq nyiq smr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq dawqtawvluf Kali-euq lafkhoer ngeur-eu jeq taefmae. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ngae, Kali-euq lafkhoer Aqmeq laer aer-eu ma. Arlawq teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq yagaq ngae, Aqmeq, ngeur mae, tsaq mae, teulof-aer mae, teulof-aer jan ma, teulof-aer hageuf ma laer teumirnae, yawshawr saflar-anr garkawv-anr tafler-awr nae de, ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 17-anr nae 18-anr keuvni teu-aq, Yawirlav deuvma 2 deuvzaq 18-anr nae 19 lafkhoer sarjax dzaqtaq-euq khoer tiqpav byanlar mae. Aerkhawf, tiqpav parya byanlar-eu siq. Teu-aq, aqjeq mirnae pyeuflar la laer dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiq nyiq smr, Aqda Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer byanlarni, yawshawr saflar tiqbyan ni oe-anr yawduq baw-eu mae. พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องมาอย่างแน่นอน ตามพระสัญญาของพระบิดา Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sharnya taef-a laer aertaq-euq de. Lurkaf deuvma 11 deuvzaq 11-anr nae 13-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr, nawmaf-euq lafkhoer Aqda aqgeu ghaq maqkaq, Zaqyo kaqmur shar-eu gar khaqlo bifnaeq ma lor. Maqngeur nar, ngaqshaq shar-eu gar aqyawf-anr ngaqshaq-euq danzar arlawr nyaefnaeq ma laq. Maqngeur nar, aqyawf yaruv shar-eu gar aqyawf-anr boeqkhaq lafma nyaefnaeq ma lor. Nawmaf tsawrdoer pyeuf-eu khawf, yawqha-euq zaq-anr lafsawq yawmuiq bifnaeq-eu siqnya-eu mae. Khoernav maqtser, mq-euq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda, aqyawf-anr shar-eu deuq-anr yawshawr saflar bifnaeq mawf-eu mae. Haleluya! Aqyawf-anr shar-eu deuq-anr, aqdui aqjeq shar-eu lawr khawf, shar paq-aer ghae-eu huiqdzaeq dzaeq-eu, muiqdzaeq dzaeq-eu, baoq anr dzaeq dzaeq-eu aqjeq la aernar, yawshawr saflar mae. Aqmeq. Teumirnae, aqda yawdoer law hawrkhawf, ngaqshaq shar gar aqjeq maqbif naeq-a laer, arlawr maqnyaef naeq-a. Kaqmur shar gar aqjeq maqbif naeq-a laer, khaqlo maqbif naeq-a. Yar ur shar gar aqjeq maqbif naeq-a laer, boeqkhaq lafma maqnyaef naeq-a. Aqda yawdoer khawf yawmuiq jeq bifnaeq mawf-eu ma-aer, muiq-eu Aqda Miqyaer mar ngar dzaeq, yawshawr saflar bifnaeq laf mawf mae laer panmaeq naeqlaf-euq mae. Arlawq, hae yawshawr saflar jawr-eu laer aer-eu teu ardanq bae-eu tiv-aq, yawshawr saflar yawqgar navluf jawr mae de. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq dawqpae khawf jawr mae laer aer maqlawr nga. Aerkhawf nyiq tiv tiqtiv-aq, Kalizaq-euq lafkhoer jawrluf mae. Yawqgar navluf yawqjawr navluf. Aerkhawf nymq-mr aerluf-eu heu-aq, baoq lafkhoer oe-awr nae zanqler par ghae jeq, khavjeq-aer ghae jeq, bisiq bimawr-eu jeq, nargawr taqler-eu gar puirpyaeq-eu jeq, yamawr-eu baoq nae jeqshmr le gar aermawf le. Teumirnae aqyawf-anr tanqshar-awr aqyawf-anr sharpov kar-eu yawshawr saflar bifnaeq laf laer tanqshar kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, Aqda Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer byanlarni, yawshawr saflar tiqbyan ni oe-eu yawduq baw-eu mae. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-ir ma nyir pov-aq, arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq dawq-aq, yaerdan dawq ngaeqtaq-euq lof-aer pyeuflar-awr byanlar-euq Yeqsur-euq zirgaq dzanrgaq mae. พระกิตติคุณคือประวัติของพระเยซูที่เกิดขึ้นจริงตามคำพยากรณ์ Arlawq, Lormav deuvma 15 deuvzaq 4 haeq laer aertaq, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Yaerbof-eu lafkhoer maeqtaq-euq lof-aer, or nya lar-awr nuima sar-eu jeq za-eu mirnae, noeqtmq-eu jeq javlar-eu mae. Haleluya! Teumirnae Yeqsur-euq garkawv-aq, guiqlanq dawq-aq noeqtmq-eu jeq bif-a. Aqyawf shirdan-awr, bibaf panq-awr, ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav ler-awr, aqyawf par zafkale-eu teu-aq, aqyawf-euq garkawv-aq, aqdui-anr noeqtmq-eu jeq bif-eu garkawv mae. Arlawq, Irsaqyar deuvma 46 deuvzaq 10 aertaq-euq, ardanq bae ngae nae arsaq aqjox-aer saq-eu garkawv dzawrnaeq taq-awr, arhu banae maqbyan lar dan-euq jeq dzawrnaeq taq-euq lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq bawqtov-aq, zifdan ni zif-awr, ngar nuima tsaq-eu jeq yawqjeq navluf mrbyan ma. Haleluya! Miqyaer-or, nawr-aq mrbyan mae, ngeur mae. Ardanq bae ngae nae aqyawf nae bawqtov tov taq-euq khoer maqpyeuf lar-aer maqbyan lar-aer maqghae-a. Arlawq, Daqyeqlar deuvma 2 deuvzaq 21-anr nae 22-anr keuvni aer-eu, aqyawf-aq, aryamq hawr-eu arlawr lavpar-eu ghaq pyeuf-awr, sanqpaq deuq-anr gheuka-awr, sanqpaq deuq-anr dzoeqdzaq bif-eu uqtaf, tsawrganr anr-eu tsawrhaq-anr zaqsiq tsawrganr bif-awr, ghovshaw nya-eu tsawrhaq-anr siqnya-eu tsawrganr bif-eu ghaq mae. Aqyawf-aq, yawnaf jeq hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq naeq-eu ghaq pyeuf-awr, aqyawf yawzanr-euq lafkhoer anrluf-eu jeq siqnya-eu uqtaf, yawshaef-aq, aqyawf naeq-aer javluf-eu mae. Arlawq, teumirnae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, guiqlanq dawq-aq, yaerdan dawq ngaeqtaq-euq lof-aer pyeuflar-awr byanlar-euq Yeqsur-euq zirgaq dzanrgaq mae. พระกิตติคุณคือประวัติของพระเยซูที่เกิดขึ้นจริงตามคำของผู้พยากรณ์ Arlawq, aqcuiv yawmanr yagui-aq heu pov-a. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 22-anr nae gui ghae ma de. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, ngar aer-eu gar narhaq sher. Miqyaer Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur-anr ghoe-awr, nawmaf-euq ghanrcae khavjeq-aer ghae-eu jeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq bimr-awr, Miqyaer nae nawmaf-euq gharduq sarkir bipyeuf-eu ghaq mae laer, nawmaf yawqghaq navluf siqnya-eu lof-aer mae. Yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-awr noeqtsaev taq-euq lof-aer, Yeqsur aqcawq-euq aqlaf-euq lafkhoer ya-anr ir-euq mae. Nawmaf zanrdawq-anr leur-euq deuq-euq aqlaf-anr ghoe-awr, aqyawf-anr lafyaq-euq khoertav taftaeq-awr saef-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr shir-euq jeq-anr shaqzanq-anr nae puirpyaeq naeq-awr bi ghofdaef lar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, shir-eu jeq aqyawf-anr maqpaf tawf taq nya. Daqbir aqyawf-euq garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-anr ngaq-euq maeqshi jawrluf gar ngar mawr-euq ma. Ngar maqya nyaelarni aqyawf ngaq-euq armar paw jawrluf-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer Beqtuvluv dawqmaeq par maeq tsaf ghae mae arlawq. Nymrpov-aq, uqshoe-aq, khoer pyeuflar-eu khoer-aq, jirbaq dawryaef maqngeur-a. Nymrpov-aq, Yeqsur garkawv guiqlanq dawqmaeq-ir-euq mae. Aqyawf bi tafsaef-awr nae ghofdaef lar-eu teu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-eu lof-aer pyeuflar-eu mae laer dzawrnaeq-euq mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 26-anr nae par gui ghae ma. Khoermirnae, ngaq-euq nuima nuikhanr shir-awr, ngaq-euq maeqlar laqkhaq caer-eu dawq ngaeq-eu ma. Khoeruqtaf, ngaq-euq shiqshaq khawf noeqtmq-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr ngaq-euq saflar shir-eu mirkhanq-anr maqbyaer dzae yaf-aer, nawq-euq yawshawr ghaq-anr buf-ir shov-ir gar maqbi keuv-a. Nawr ngaq-anr daef-eu garma toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Nawq-euq maeqshi ngar laqkhaq caer-eu jeq byanlarni, nawr ngaq-anr janrnaeq laf-euq taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqpoeq Daqbir-euq garkawv ngar nawmaf-anr dawrcoeni ya aer nar, aqyawf shir-awr aqyawf-anr bafpanq-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawf-euq lmqbymr iqnan keuvni aqduimaf jawr-eu gar javluf-eu mae. Daqbir-aq, yaerdan tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq mawrdo hawr-eu shiqshaq-anr taf-eu arsiq-eu garkawv Miqyaer sarjax dzaq-awr kamq taq-euq lof-aer, aqyawf-euq nuirmanq-anr bi nuirlarni Miqyaer Kali-anr bidov lar-euq garkawv siqnya-eu mae. Arlawq, khoerjeq Daqbir nae aertaq ngaq haeq gar, nawr-aq, ngaq-euq saflar shir-eu mirkhanq-anr maqbyaer dzae yaf-aer, nawq-euq yawshawr ghaq-anr buf-ir shov-ir gar maqbi keuv-a laer Jaceuq sanqbof lafkhoer aertaq heu. Beqtuvluv aer-eu-aq, heu-aq Daqbir aqyawf mawrdo-anr aerkeuv mawf maqngeur-a. Daqbir-aq, Daqbir-euq mawrdo-anr heulof maqpyeuflar-aq, aqyawf mawrdo-aq buf-ir-awr nae bi bafpanq-awr nae aqyawf maqdaef lar-aq. Aerkhawf aqyawf heu-aq Daqbir-aq yaerdan pyeuf-awr nae Miqyaer gharduq ngaeqdan taq khoer, aqyawf mawrdo-anr maqngeur-eu Yeqsur-anr toeqmaeq-eu lof-aer, Yeqsur-aq bi tafsaef-eu khawf, bi bafpanq-eu khawf ghofdaef lar-euq mae laer toeqmaeq-eu jeq, maeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 31 nae par gui ghae ma. Aqyawf maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv hawmawr taq-euq mirnae, Kali ghofdaef lar-eu garkawv aer-eu, shir-eu mirkhanq-euq lafkhoer aqyawf-euq saflar-anr maqbyaer dzae yaf-a. Aqyawf-euq mawrdo khawf maqya buf-ir-a. Yeqsur heughaq-anr Miqyaer nae bi ghofdaef lar-euq mae. Ngamaf dawqtawvluf garkawv heu-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq ma. Miqyaer-euq armar paw aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-awr, yawshawr saflar bif ma laer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer aqyawf za-euq mae. Nymq-mr nawmaf yagaq yamawr luf-eu lof-aer aqyawf shaevdav naeqlef-euq mae. Daqbir meuq-eu khoertav maqdav ler haw-aq. Aerkhawf, aqyawf yawqha yawqha heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq Sanqpaq-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr muir-eu deuq nawq-euq aqkuir cawqtaq duq maqbi pyeuflar-euq khoerkeuvni, ngaq-euq armar paw nuir-awq. Khoermirnae, Irsaqleqlav-euq nymrkhanq yawqkhanq navluf garkawv heu-anr yawmuiq-aer siqduq-awq. Nawmaf nae tafsaef-eu Yeqsur khoerghaq-anr Miqyaer nae Sanqpaq Miqyaer hawr-eu Kali bipyeuf lar ghaq-euq mae. Haleluya! Teumirnae, Beqtuvluv Daqbir nae aertaq-euq dawq yur-awr, Daqbir-anr yawzeu baw ma. Aerkhawf, Daqbir nae ngaeqtaq khoer aqyawf mawrdo aerkeuv maqngeur-a. Yeqsur-anr toeqmaeq-eu lof-aer, Yeqsur-aq bi tafsaef-eu khawf ghofdaef lar-awr nae, Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr, Yeqsur-aq Meqsirya mae, Yeqsur-aq Miqyaer nae tsaqtsov-awr nae bi kakhof le-euq ghaq mae laer toeqmaeq-eu heu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Arlawq, Haeqgar dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer laer tiq nyiq smr, guiqlanq dawq-aq, yaerdan dawq ngaeqtaq-eu lof-aer pyeuflar-awr byanlar-euq Yeqsur-euq zirgaq dzanrgaq mae. พระกิตติคุณคือประวัติของพระเยซูที่เกิดขึ้นจริงตามคำของผู้พยากรณ์ arlawq. Haeqgar tiqdeuv taef-aer yagui nar, ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 31 aer-eu, aqyawf maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv hawmawr taq-euq mirnae Daqbir lawr arlawq. Kali ghofdaef lar-eu garkawv aer-eu, shir-eu mirkhanq-euq lafkhoer aqyawf-euq saflar-anr maqbyaerdzae yaf, aqyawf-euq mawrdo khawf maqya bof-ir-a laer, sanqpaq Daqbir-aq Yeqsur maqdaef le minav-aer tiqtanr khof jav ngae, tiqpar khof jav ngae nae daef yaf-euq khoer Yeqsur garkawv aertaq-euq mae arlawq. Panmaeq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 8 aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar ardanq bae-awr arsaq saq-eu ghaq, Aqlaqpar hawr-eu Ormeqgar ma. Ngar arhu nae daef-eu nymq-mr keuvni daefluf-awr, aqkar zafkale-eu laer ghae-eu baoq huiqdui dui-eu ghaq ma. Sanqpaq Yeqsur-euq dawq mae arlawq. Ardanq bae ngae daefluf-awr arlawq, kamq shir-eu khawf ghofdaef lar-awr nae iqnan keuvni daefluf-eu mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3 nae 4-anr keuvni-aq, guiqlanq dawq laer aer-eu aqjox-aer ghae gar aer la laer yawluiv luiv ya aer nar, tiq nyiq smr, ngaq nae za-awr nawmaf-anr maeqnaeq-eu yawbae jeq-aq, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Kali aqdui-euq iqbax-eu gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo bibaf panq-eu mae. Khoernar, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer smq nan keuvlar nar, ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae, guiqlanq dawq aer ngae tiqjawr haeq heu smr dawq aernya nar, guiqlanq dawq maeq ghaq-euq mae. Yeqsur-aq iqbax gharduq shirdan-awr, bibaf panq-eu khoer, bibaf panq-eu khoer ghofdaef lar mae. Shirdan-awr bibaf panq-eu khoer ghofdaef lar mae laer sher. Shirdan-euq khoer bibaf panq-eu ghofdaef lar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae guiqlanq dawq maeq-eu laer aer ngae teu smr dawq aernya nar, guiqlanq dawq maeq-eu jeq pyeuf mae de. Haeq khoer, gar dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, guiqlanq dawq-aq, yaerdan dawq ngaeqtaq-euq lof-aer pyeuflar-awr byanlar-euq Yeqsur-euq zirgaq dzanrgaq mae. พระกิตติคุณคือประวัติของพระเยซูที่เกิดขึ้นจริงตามคำของผู้พยากรณ์ arlawq. Dawqmawq dawq oe garkawv maqngeur-a de. Nymr pov-aq dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Ngaq jeq tiqjeq de. Yawshawr saflar zafkale-eu garkawv nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, zawr muiq-eu dzawgeuf paq ghae-eu jeq pyeuf mae. Kalizaq armur mr paq-aer ghae-eu jeq mr ngae, Kalizaq armur huiqlar manrlar-eu yawduq baw-eu mae. เมื่อคริสตจักรทำในสิ่งที่ควรทำ คริสตจักรเติบโตอย่างแน่นอน arlawq. Kalizaq armur teu Yeqsur bae ma laer aertaq-euq Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18 aqjeq laer laer, Ngar nawq-anr aernaeq nya. Nawr-aq Beqtuvluv nga. Ngar khaqlo heu-euq khoertav ngaq-euq armur tsovdav ma. Shir-eu mirkhanq-eu larghov-aq, armur heumur-anr maqghaq lar nya laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae teugar dzawgeuf-eu jeq ngaq jeq aqjeq-a laer, Yeqsur Kali-euq armur mae. Kalizaq armur-euq yawsanr-aq Yeqsur mae. Yeqsur tsovluf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, smr jeq tiqjeq-aq, zif-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. Khaqlo lof-aer zif-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr nae tsov-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, lavtsoeq lar gar yamawr mae. Shir-eu mirkhanq larghov lavtsoeq lar-eu jeq jav. Ngaq jeq tiqjeq-aq, arsaq saqlar ngae-aq, Kalizaq armur ghaqler mae arlawq de. Haeqgar Erpersu deuvma 4 deuvzaq 11-anr nae 12-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, aqyawf tiqghaq nav-anr ghaqkhaer bigeuf-awr, tiqghaq nav-anr yaerdan bigeuf-euq mae. Tiqghaq nav-anr sardawq khawqzaq bigeuf-awr, tiqghaq nav-anr yawr bosanr bigeuf-eu uqtaf, tiqghaq nav-anr maeqzaq bigeuf-euq mae. Heu-aq, tsawrshawr deuq-anr maeqbym-awr guiqlanq-eu gar mr-eu mirnae, Kali-euq mawrdo bihuiq bimanr lar-eu gharduq bifnaeq laf-euq mae. Haleluya! Arlawq, ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 37-anr nae gui ghae ma de. Aqyawfmaf dawq khoerdeuq-anr yagaq ngae, nuima-anr zawle-awr, Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer nuideuq-anr aernaeq-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf aqjox-aer yajanr-eu la? Khoerngae, Beqtuvluv aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Miqyaer nawmaf-euq iqbax pyaeqnaeq ni noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq hageuf-awq. Khoerlof-aer janr nar, Yawshawr Saflar-euq lafsawq za taef-a. Aqjeq mirnae aernar, sarjax khoer-aq, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer nae kharkur taq-euq nawmaf-anr khawf, nawmaf-euq zaqdeuq-anr khawf, garmanr kaq-eu gar jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf dzaqtaq-euq mae. Khoeruqtaf, Beqtuvluv dawq ghawqmyani ngaeq-awr, aqyawf sarkir kamq-awr, aqyawfmaf-anr ghaq bifnaeq-eu, Nawmaf nanrpov-aer ghae-eu heuzir-anr yabuq-ir ni laejae-awq. Aqyawf nae maeq-eu dawq-anr laqkhaq caertavni hageuf-eu tsawrhaq deuq bartirsaq hageuf-eu mae. Khoerngae nan zaqlanr 3000 ghaq aerghaqni lanqlar-euq mae. Haleluya! Arlawq, tiqnan taef-aer 3000 ghaq lanqlar-eu aer-eu-aq, arlawq, aqyawf maeq ghaq ngae aqjeq laer gar aertaq-euq, aqyawfmaf dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, nuima-anr zawle-eu mae. Zawle-awr, nuima-anr tsawvle-awr, nuima-anr deuvle-awr, cut to the heart, arlawq, บาดใจ arlawq. Aqjeq mirnae jeq-aq, maqsiq Yeqsur-anr maqlaeq-eu ghaq-anr tafsaef-eu mirnae paq, nyiq, jan-eu mirnae nga laer byacaevni mawrlar mae. Aqjeq yajanr lar laer narhaq-eu gar hawngae, teumirnae ghaqkhaer Beqtuvluv aernaeq mae, arlawq. Noeqpov noeqpar mawr-awr nae bartirsaq hageuf-awr nae, Yawshawr Saflar hageuf-awr, Yawshawr Saflar-euq lafsawq za-awq laer, teumirnae aqyawfmaf jan-eu lafkhoer hageuf-eu mirnae, arlawq, laqkhaq caer lar paq-aer. Nar aqyawfmaf aqjeq jeq mr nga laer ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 42 nae gui ghae ma. Tiq nyiq smr, aqyawfmaf aqmyanluf ghaqkhaer deuq-euq dawqmaeq dawqtsov narhaq-awr, tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-eu lafkhoer, kaqmur ngawqpyaeq-awr guiqlanq shar taf-euq mae. Khoernar, guv-eu jeq yawqghaq navluf-eu khoertav keuvle-euq mae. Khoerngae, ghaqkhaer deuq zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, bisiq bimawr-eu jeq ghawqmya jeq mrdov laf-euq mae. Jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf tiqgar taef-aer jawr-awr, myawq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer zmq-euq mae. Aqyawfmaf mirtsaq hawr-eu myawqganq anq-awr, kharmawf-eu ghaq-anr mawf-eu lof-aer daeqbir naeq-euq mae. Aqyawfmaf nan-anr nae nuima gm-awr, uqduq tanqnymr nymrma-anr davler-eu uqtaf, kaqmur ngawqpyaeq-awr laqkhaq tiq caer nuima jerlov ni tiq nymr sair tiq nymr dzaqtaf dawrtaf-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr nuikhanr shir-eu mae. Nan-anr nae kakhof-eu jeq za-awr, jan-eu tsawrhaq deuq bi lanqlarni Sanqpaq Miqyaer mrluf-eu mae. Haeq heu ardanqbae Kalizaq armur-aq, aqyawfmaf Kalizaq armur huiqlar manrlarni aqjeq jeq mr nga laer byacaevni mawrlar-eu mae, arlawq. Teumirnae dzawgeuf-eu jeq ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, Kalizaq armur mqpaq-aer ghae-eu jeq mr ngae, Kalizaq armur huiqlar manrlar-eu yawduq baw-eu mae. เมื่อคริสตจักรทำในสิ่งที่ควรทำ คริสตจักรเติบโตอย่างแน่นอน arlawq. Haeq gar tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, ghaqkhav-eu Kalizaq armur-aq, aqcawq maqmr-eu jeq mr-eu maqngeur-eu, aqcawq mr-eu jeq mr-eu garnae, aqcawq mr-eu lof-aer taef-aer maqmr ni yawmuiq-aer mr-eu mae. Laejae-aer mr-eu mae. Daefzir lawrnaeq-anr nae mr-eu mae. Shaqdaef shaqnar anr-awr nae mr-eu mae, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 41-anr tiqkawv lof par gui ma. Tiq nyiq smr, aqyawf nae maeq-eu dawq-anr laqkhaq caertavni hageuf-eu tsawrhaq deuq bartirsaq hageuf-eu mae. Khoerngae nan zaqlanr 3000 ghaq aerghaqni lanqlar-euq mae. Haleluya, arlawq. Aqjeq mirnae lanqlar-euq nga laer, haeq iqnan keuvni de, aqdui Kalizaq armur huiqlar manrlarni heu taef-aer khawf naqliq tiq laf nyiq laf maeqnya aerkhawf aqduimaf yawnya mirnae tiq nav tiq lafkhoer taef-aer irjir ma de. Aqyawfmaf aqjeq jeq janr ngaq laer guiqlanq dawqmaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawzeu baw-eu jeq jav-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nuima gm-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, nuimuiq nuijer jer-eu mae. Myawq anq-awr nae daeqbir naeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, uqduq tanqnymr-anr dav-eu mae. Arlawq, kov jeq tiqjeq, nymr-anr dzoer-awr cawqcawq taf-eu mae. Shif jeq tiqjeq, dzaqtaf dawrtaf-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Ghoe jeq tiqjeq, aqcawq hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf-eu mae. Arlawq, aqcawq ghoer mr-eu mae, aqcawq yaler-eu mae laer aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu jeq, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-eu mae. Aerma Miqyaer bimyaq bibaer lar, bihuiq bimanr lar-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae dzawgeuf, Yawshawr Saflar zafkale gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Kalizaq armur mrpaq-aer ghae-eu jeq mr ngae, Kalizaq armur huiqlar manrlar-eu yawduq baw-eu mae. เมื่อคริสตจักรทำในสิ่งที่ควรทำ คริสตจักรเติบโตอย่างแน่นอน Teumirnae teugar dzawgeuf ma arlawq. Tiqpov par-aer ma ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 17-anr tiq nyiq smr. Aqyawfmaf Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr nuikhanr shir-eu mae. Nan-anr nae kakhof-eu jeq za-awr jan-eu tsawrhaq deuq bi lanqlarni Sanqpaq Miqyaer mrluf-eu mae. De aqdui mr-eu jeq mr ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf mrnya-eu jeq aqyawf mr-eu dzerdzaq aqyawf mr mae arlawq. Teumirnae iqnan Yawshawr Saflar zafkale-euq garkawv-anr nae arlawq, การเสด็จมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ngar nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, Yawshawr Saflar baoq lafkhoer zafkale-awr nae gar mr ngae, byacaevni siqlar-awr mawrlar-eu mae. เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาทำงาน ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน De, oe-awr nae mr ngae mawrlar mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Yawshawr Saflar garkawv-anr hageuf-eu tsawrhaq jawr-eu lof-aer, maqhageuf-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. มีทั้งคนที่ยอมรับและไม่ยอมรับในเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Aqda Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer byanlarni, Yawshawr Saflar tiqbyan ni oe-eu yawduq baw-eu mae. พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องมาอย่างแน่นอนตามพระสัญญาของพระบิดา Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, guiqlanq dawq-aq, yaerdan dawq ngaeqtaq-euq lof-aer pyeuflar-awr byanlar-euq Yeqsur-euq zirga dzanrga mae. พระกิตติคุณคือประวัติของพระเยซูที่เกิดขึ้นจริงตามคำของผู้พยากรณ์ Dzawgeuf arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq, Kalizaq armur mrpaq-aer ghae-eu jeq mr ngae, Kalizaq armur huiqlar manrlar-eu yawduq baw-eu mae. เมื่อคริสตจักรทำในสิ่งที่ควรทำ คริสตจักรก็เติบโตอย่างแน่นอน Haleluya! Uqduq tanqnymr-awr nae guiqlanq tiqpov shar ma. Or, Yawshawr Saflar-or, zafkale-awq, zafkale-awq. Ngaq ha-euq khoertav aqyawf ghaq aqyawf khoertav, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq Yawshawr Saflar shaev kale-awq, shaev kale-awq, shaev kale-awq. Sanqpaq Yeqsur-or, Yawshawr Saflar ngaq ha-euq daefzir-anr bibyan lar, bibyan lar, bibyan lar. Or, Aqda-or, ngaq ha sharpov ma, ngaq ha tanqshar ma, ngaq ha shar ma de. Yawshawr Saflar tiqbyan ni bi oe-awr nae, ngaq ha-euq daefzir lavmuiq naeqlaf-awr, lavpar naeqlaf-awr, lavzif naeqlaf-awq. Nawr oe-eu, nawr gar mr-eu bimawr lar-awq, bisiq lar-awq. Lafkhoer nae lafnyir keuvni yawshaef bi byadov lar naeqlaf. Ngaq ha-euq daefzir khoertav Yawshawr Saflar zafkale-awr nae gar mrle-awr nae, Yawshawr Saflar-euq baoq, Yawshawr Saflar-euq lafsawq, Yawshawr Saflar-euq arsiq bisiq le-awq. Nawq-anr tanqshar ma. Aqyawf ghaq-anr aqyawf Yawshawr Saflar kharjawr gar puirpyaeq-eu jeq jav mae laer nawq-euq dawq aertaq gar ngaq ha jan ma de. Teumirnae iqnan aqgeu tiq ghaq aqjeq-euq smrcav nae ya bi paftawf taq-euq lawr hawrkhawf, Yawshawr Saflar baoq baqdanae puirpyaeq-eu jeq biza lawq. Nawq-euq baoq joeqsmr le-awr nae, or, mqbae mir baebae ngae nae mirtsaq tanqkhawr zanrtsuini yawf ngaef-aer pyawqnaq maqsiq larni jav gar Yawshawr Saflar joeqsmr-awr nae, khoernar, mqbae mir baebae lar-euq lof-aer, tiqghaq nav-euq daefzir-anr khoer heu pyawqnaq maqsiq larni zanrtsuini yawf ngaef-aer zanrtsuini javluf nar, nawr yawshaef bibya lar. Nawr aqyawf jeq ardeuv artiv bisiq nya lar. Nawr gar mrle-awr nawq-euq baoq nae yawshaef bibya lar-awq. Maqmuiq-eu jeq lavbyov-awr nae yawmuiq jeq bibymq lar-awq. Lafkhoer yawdaef jeq laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, nuima zifdan ghae jeq bibymq lar. Nawr gar mrle-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf yawshawr saflar gar mrle naeqlar-awq. Yawshawr saflar gar mrle naeqlar-awq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu. Aqmeq.